E kisas di su reakshon den dianan diestres, dieskuater di mart, tres persona ku ta traha di ku Coalition a informá ku nan ta bes ta remop i nan lo ta hibando algun lèsenar na un warehouse. Señora ta konosí di un warehouse ku ta bes ta hibando algun ekipo di bestuurskantoor? Tur ekipo ku ta aki den ta keda aki den pa esnan ku bin ta haya nan. Bo sta wak e sala di prensa aki, digamos si otro siman tin un gobièrnu nobo, ta bin bo ta haya e mesun kos. Asina nos ta lagando tur kos atras. Loke ku algun, den algun kaso ta nos a haya. Ekiponan di otro departamento ku nan tin ku bai bèk. Dus tin departamento ku a presta nos kosnan, anto esei nan tin ku bai bèk, pasobra bo tin ku laga bo inventario mester ta klòp. Tambe bo por haya e situashon ku si un hende a sinta riba su stul shete aña, anto e tin e oportunidat ku e por kumpra e stul si e ta den mal estado, anto por ta e ta bai kuné, anto hib'é un magazijn e ora. Pero otro kosnan ta bayendo magazijn, por ehèmpel tur nos kaha ku dokumentonan, si bo por yama e magazijn, E ta bayendo na sea bid, ku ta Bureau Interne Diensten, òf na Archivo Nashonal. Dus esei mi sa di kosnan ku ta bayendo den kaha kaha pa nan ta bon wardá einan pa gobièrnu nobo nan tin souiso tur akseso via kòmpiuter, nos ta laga tur esei, pero si nan mester hard copy e ora via di e departamentonan ei nan por haya nan. Nos no ta bay experiencia manera pasa na 2017 y tempo cu señora ex minister Marisol Tromp a banda na funcion of ya no por a sigui den funcion cu entrega di laptop, telefon, mester a yama pa bin trece iPads etcetera. Esaki no ta nos no ta bay experiencia cu e No, e no ta, no. Nos tin un lista di inventarisacion haci, dus inventario haci na cada ministerio, departamento. Mi ta duna bo un ehempel hopi mas personal, dus por ehempel telefon, mi telefon ta wordo paga dor di gobierno, na e momento cu mi sali djaki mi ta bay parlamento, parlamento bay tuma e over. E ora e minister ora e yega e ta haya un proces verbal cu ta bisa n'e bureau aki no tin un telefon celular awo pasobra el a bay over pa parlamento, mescos ta cu e iPad. E computer t'ey, e por yega por traha n'e computer. Si mi dicidi cu por ehempel mi no ta hiba nan parlamento of whatever, E ora nan ta riba e lèsenar pa e por haya. Ke men, tur kos ta dokumentá mas manera nos bisa waterdicht posibel. Esei no ta solamente pa e gobièrnu nobo, esei ta nos deber. E ta nos deber pa mantené tur kos bon i. A menshoná un rato na mi kolega ku ta bayendo ku e iPad, e telefonnan, pero esakinan no ta eventual gegevendragersnan ku eventual investigashonnan ku por bin despues lo bai kuné. Unda ku mi bai nan ta bai, nan por bin busk'é. Mi no tin niun problema ku esei. Dus e ta kòrda bon e ta bai di di gobièrnu pa parlamento no, nos e no ta bai niun kaminda. Pero dikon señor no ta opta pa laga nan pa e siguiente? Pasobra e ora parlamento mester bai kumpra nobo pa mi, anto era dòbel e preisnan aki. I mi sa ku parlamento tin problema ku su budget, nan a pidi tur hende kaba koperashon pa no pidi iPad nobo, telefon nobo, ma wak ku tin parlamentarionan nobo den parlamento ta hayando tur kos nobo i mi ta koperá ku nan. Baha gasto. Pero señora no ta prefera di laga den full pleno transparencia y integridad tur e gegevendragersnan aki pa un siguiente gobierno? Tur, tur informacion ta keda, Marco. Loke cu tin ki riba nan ta cosnan cu ta ya caba den e server. Bo, bo ta comprende? Dus esaki no ta cos, nos no ta traha asina scondi scondi, tur cos ta den e server. Dus tur informacion bo ta haya, e ta, abo no, mi ta spera anto. E minister nobo ta haya y tur hende por accesa nan. Nos a zorg pa tin transparencia total den esey.